Ay, pangaldawan, ngamawan pa'y sidaan. Ay, huwan nga raw bakit. Idirabi ay nagsidatay ti tuyaw. Itay bigat tuyo manan. Sa ita tuyo manan. Ay, unayan ti kastoy abiyag. Saan pa'y mangamin nga inted ni Elena tay tangdan ko nagkali iti pagbasuraan da. Kasta ka day. Sa napalay, no ited na, inka gumatang iti sidaan ta karnay. Ha? Wano yung kalangan iya tersina da Jewel, ta umutang kapayla iti sidaan. Bayadak tao no ited dati tangdan kao. Oh, da kayo magayam. Anyat gatangin nyo? Ay kwa, sanak agumatang barok. Anya? Umutang ako maitisidaan. Bayadan mi matlang. Apaman nga itad at itangdan ni Tatam Aramon ang nagkali iti pagbasuraan. Kasta. Anya nga, iti utangan nyo si Day, nana. Kwa, may sakilo kumakarnay. Ala, ikan kayo ngayon pangasyaw, saan ko mga agbayag ti utang niya, wan? Bayadan mi matla adagaws. Nabit lang. Mga laak, iti utangan nyo. Imutang ni Nanaro na iti karne ko na. May itay. May sakilo ti inala na. Imbagak lang aruden kan ka. Ano umay da umutang, saan mo idang ikikan? Amo mat anagrigat asingirin dagi di atat tao, ha? Ingka rin naman bayadan naman la adagos. Oho, mamati akto, inton na bayadan dan. Iso nga inton maminsan, saan mo ida apapautangan? Pangaasim ha? Ay na, tata, pasensya kay lakuman. Jack pa'y lama itititangdan nyo ita. Tani, na-delay ti pawit nila kay ko. Ay, kasta. Ay, kawan Anya nga road. Di kay madanagan, tata. Apaman ama kay pawit nila kay ko, ibaon kunto ni Jason amang itulod iti balayo. Ay, uwan Awan parikot iti daytay, Lina. Agyaman nak, tata. Nanang, saan ka di pa nagpawit ni tatang? Saan pa'y nga rod, anak ko? Inawagak itay ngam ko na namatasan ka no pa'y ang makapanaw iti trabaho na. Ada ka no isang sangbut na. Kasta ka di? Ay, Jack pa'y maitititangdan ni Tata Ramon ang nagkali iti basuraan. Ni, sapay awan abasto tayo anak ko. Uwan nga rod, nanang. Awanan si Dan iji kusina. Uwan nga rod. Sige, mapanak man pa'y la ijayan damanong Joel inton malam. Inak pa'y la umutang kadakwada. Hindi na. Imaya, kaputa, umay ko ibaga ano mabalain. Kahit saan mi pa'y labayadan di inutang may. Tanay, awan pa'y makwartak. Anya, kat no imbagayo kanukin ni Joel abayadan nyo adagos. Kuwa nga bain, saan pa'y nga intad ni Elena titangdan ko. Ngam di ka madanagan. Apaman nga itid na kitagbayad na kadagaw. Siguraduhin nyo lang ang tata. Amo yung mat nga istrikto kami no may papan iti utang. Oh, si kamit gayam kumare. Anyat gatangam. Ay, kwa, sana ka gumatang, mare. Anya ngay nga ron. Umayak pa'y la kumaumutang iti abastumi no mabalin. Na-delay ngamin ti pawit nila kay ko. Anya, utang manan. Ay, hindi ka madanagan, mare. No agpawit nila kay ko, bayadak to adagos. O ala, ikan kamare. Ngamne, pangaasim tabayadam adagos ha. Amumat nga awan kumakumare kanyak no may papan iti utang. Ay, uwan ko, mare. Unay lakit din. Agbayadak to. Ay na, itid kumamutin ni Elena titangdan ko nagkaalay ti pagbasuraan da. Ha? Tapno mabayada kung di utang taakar na ititersay na da Jewel kanina. Ay, uwan nga ron lakay. Ay. Ang mga nuan yan tumanen ti agkakadakas nga ibagadagi di nga agasawa. Narigataan. Naggapuak ijay itay bigat. Napanak nakisarita ng makapungtot ni Nina. Kasta ka day. Bala, ingkanto singiran ni Elena. Tapno mabayada mo jay utang ta. Ne,
Mano nga aldawan tinapalabas? Ngam apay ngay, awan matan ni Tata Ramon nga umay agbayad. Saan da pa nagbayad? Saan pa'y nga rod? Idikalman ko pa'y lang urayan, ngam aging gaita, awan matan. Ay, una yan. Laklakayan nga ulbod. Ay, maudi talaga na panagpautang ko kadakwada dayjay. Rumbang lang. Kita nga ma, nagrigat asingiran. Maturog ti puunan no kastalatan. Una, isuarumbang ko mga umay damot na nagbayad. Ala, bayam. Siyak to ti mapan agsingir ijay balayda. Oh, anya ngay, manon nga aldaw di utang niyo, tata. Agbayad kayo na. Ay, pasensya ka nina. Awan pa ti kwarta may. Anya ngay, dayta. Saan kayo matgayam asigurado ang makabayad? Ay nano kastalaang, pulos adi kaiton makautang. Ay, talaga at pagpungpung tutundak dagijay nga agasawa. Apay bakit? Agasam, napanak ije balayda. Ngam awan mat pagbayad da. Kanya nga ro day ta imot mo a papel. Kastoy langan taramida. I-post ko man langan ijay Facebook tinaganda. Bareng agbayad dan. Ay, boy. Gusto day ta bakit? Siguradong agbayad da. Hoy, Jason! Oy! Nasaya at na nakita ka. Umay ka man ditoy? Auntie? Adda ka din ni nanang mo ijabalayo? Adda? Apay ka di, auntie? Nasaya at. Ibagam kan kwa na nga umay agbayad iti utang na. Oo, auntie. Tano saan? Inayon ko nga i-post iti Facebook tinagan na kadagiti nakautang kanya. Anya? Alain kan, saan mo aliplipatan di imbagakan ka, ha? Nanang, ingkay ka nung bayadan ng ti utang nyo di store da nanang nina. Ay, unay mo't ni Marinena. Kaslay tarayak mo't di utang ko. Hindi kayo utangan inton sa maruno. Amangan mo i-post na kayo iti Facebook. Sige nga ron, mapanak man ijenda Tata Maramon. Ha? Inak iti titangdan na. Ta sigurado nga urayan na matan. Kan inak to bayadan ng tay utang ko gestor. Umay kuman iti titangdan nyo, Tata Ramon. Oh, adtoy oh. Ay na, ay agya, manak. Ay, makabayad kami iti utang mi iti tersena da jewel kanena. Ha? Dahito lang kami tinamnamaan mi apagbayad, balasang ko. Ay, kasta aya. Nala, ingkay nga rod bayadanan. Ta sigurado, pagpupungtutan na kay manan. Ay, huwag nga raw. Imay dito'y balay. Imay nagsinger. Hanggang di mi naitid at awang kwarta, may. Marinena, impus mo matan iti Facebook dagiti nagan dagiti nakautang kan ka. Ay, katwan na. Tapno agbayad dan. Kat si kangay, agbayad kan iti utang mo. Ay, uwan mare. Ay, nagadumo dagiti impus mo. Una mare, bareng iti day tangay naramid ko, umayan agbayad dagiti nakautang kanya. Anya? Iso ano di mo kayat ang mainayon tinagan mo, agbayad kamatan iti utang mo. Adtoy mare, bayada kun ti utang ko kada kayo. Pasensya atan medyo nabayag. Itay lang amin agsapaan nagpaw iti asawa. Ay, jak amo na niya ti maibagak iti dayjay nga inaramid ni Nena. Basit agatad. Nabaulan na nga inaramid ti kasjay. Uwan nga rin, nanang. Saan mo't unay anabayag ti utang dagiti daduma? Ay, kasjay na ngamin. No adda utang mo, ti kayat na bayada madagos. Ganyan. Agpautang pa lang ron, no kasya ti aramidon na. Bye-bye, ama. No kasjay ti pakaragsakan ng aramidon. Talaga gaya maimpos mo, dagiti nagan may anakautang kan kanay na. Ay, katwan na tata. No saan kayo kumaan na tiwad? O di saan kong aramidan ti kasta? Ay, wala yan. Iso abayadan yun ti utang nyo. Tapno ikatak tinaga nyo iti Facebook. Nagbasita nagatad, gamkas jay ti inaramid mo, balasang kao. Nawanin ti ado pa'y asao. Agbayad kayo kit din.
Apay nga ita kailangan nanang? Sa dino tinagapon nyo? Ay, inanusak tinagnag na anapan ijay daya anak ko. Ha? Diyak kayatan ti mapan gumatang iji tersena da marinena. Aginggat kabalak ti magna, mapanak iji daya. Wala nanang. Nasaysayat pa eh. Ustula day ta. Barang makaamiris ni Nana Nena saan anasayat ter aramidan na. Wen nga rod barang makamiris to. Nay, apay ngagpayong ka kat asidaglang matitersay na. Ay, mapanak ijay daya lakay. Ijay tiinak gumatangan. Aya, Kabailak pa'y matimag na. Ano sa ko na? Diyak kayatin ti mapan gumatang ijay isturda nina. ha. Masair laang tiriknak no mapanak ijay. Gapo iti saan anasaya at apanagsasauda ng asawa. Ay na, nagbangsitan dagiti karga ti ref, bakit? Nag-expire sa amot ang dagiti karne kan frozen food. Ha? Bakit? Apay di mo manlaw? Tiyan niya. Kung awanan na pulos ti umay gumatgatang dito tersina. Ha? Bakit? Saan na saya ati inaramid mo apan ipos mo iti Facebook itinagandag iti nakautang. Anya? Ngamin, nang rugi iday, ngawan ti umay gumatang dito eh. Kat ita, nadadahil amin nalako ta. An-muntang idag ita, dakilalugi ah. Huwag nga rod lakay. Husto ka. Saan anasaya at ginaramid ko? Naamiris ko matlaang data. Narigat gayam ti managing bubukod. Siguro no saan akas di tinaramid ko. Nalabit, awan ko matinadadaal ala ko ta. Ken, mapalpalabas ko pa eh, dananarona. Kasta mo ni Maria Elena. Ijay mo tandaya ti paggatgatangan da. Isuan, naamiris ko ang maditi naramid mo. Ne, si kamot kayam dayta kumare. Bigbigat mo't nga da ka ti igit ti kalsada ngagpupuor. Ay, wan mare. Pupuurak man dagito'y nag-expire ala ko mi. Nag-expire? Wan mare, gaputan na bayagan asaan anagatang. Ay, wan gayam. Pasensya kayo ko man ha. Amok ana pasakitak tirik nayo, gapu iti naramid ko. Ha? Gapu iti panangipost ko kadagiti nagnaga nyo iti Facebook. Kat agkakasakit pa'y asarita ti imbagbagak. Ala, lipatan mo na ijay mare. Kat pasensya mat no saan kami nagimatang ijay store mo. Tane, aklunak anasakita nakiti naramid mo. Ngam awan kanyak day jayan. Lipata kon, tanakamiris ka matan mare. Ay na, agyamanak mare. Nana, pakawanindak ko ma. Gapo iti saan anasaya at nga inaramid ko kada kayo iti kalabas. Ha? Amok anasair tirik nayo gapo iti inaramid ko. Naamiris mi, asaan anasaya at dayjay nga inaramid mi. Maala, lipata mo dayjay balasang ko. Kat pasensya ka mutan no saan kami agimatgatang iti istoryaw. Nasakitan kami nga main iti naramid mo. Ang awan kanyak dayjayan. Linipat kun dayjay nena. Ay na, agyaw manak nana. Kat ikarik, jakon ulitan tinaramid ko. Kat nawaya kayo manin nga umay gumatang no kayat yo. Ha? Kat saan kayo apilitan no talagang awan pagbayad yo, nana. Basta saan ang matawanan Tapno at damat la pag-purchase ko itilako. Agyam anak, tay naklunak mitlangan ambet. Pinaragsak nak iti kasta unay. Sigurado ka kadingay ayatan na, Aldo. Laglagi pam. Waitress lang iti daytoy apag-iinuman. Amangan no agbaliw to ti pangadang mo. Santo Apolos, napunwakan ka. Takdirak ti imbagakan ka. Gapo tayo ayatan ka.
Ikabalay na kon, Aldo. Ah, Yawid na kon. Diyak kaya trabaho dito eh. sigurado ka? Kaya't man ti makikabalay kanyak? Nga oray saan tapi nagkasar? Wen, Aldo. Okay na ang kanyak data. Yawid na kon. Ta sumarunon ton ti kasal. O sige, agawid tangaroda ni Jibalay. Apong, kaduak tinobyak, ni Ambet. Ambet. Iso ni Apong ko bakit? Ay, nagpintas kan balasang kau. Agyaman apong, agmano at. Ay, kasanda ka ti Diyos basang, malalala, sumra kayaon. Pasensya mo to'y balay may basang, wan. Nakurapay kami laeng. Ay, kababain pa'y kit din kan kabalasang kau. Apong, sana na arte ni Ambet? Isungawan ti rumbang nga pagdanagan nyo. Nasayat nga ron lukas ta, apaw. Mabitla nga, tamang gawak itinling takakamutay, tagmerienda kayaw. Napintas jay nubya ni Aldo anya anak kaw. Wait, nanang. Ang apayakas jay, aglaladaw, kaslawan gaganay gayan na. Ang mga no kinatao na dayjayan, nanang. Sa bagay, ngamunay, sumipngutan. Saan ka di pa'y nga agawi jay nubya ni Aldo nga apo kaw? Di na mapanito laod nga agawi jay nubya na. Saan ka nun nga agawid? Tag na rin iti balay, nanang. Anya, nukas ta, mga sawan niya daw. Siguro, nanang. Nawan pa'y mat kwarta na. Kasano nga may kasar na. Ay, tsaka mo. Ang kasaritak to, nuwan niya talaga ti plano na. Mga nuad na makuna dagiti dadakkel niyang bait. Nasaysaya at kumamot laang ano agkasar da pa'y nga umuna. Sa danto agdun na. Kasaritak to, Naldo, nanang. Gusto mo't kiday no mga sawan niya bukok. Patyo kasaanan ang malakayan na baraw. Ay, agdanag akong tadimo la mga sawan. Ang mga numalakayan abaro ti kakay suda nga po ka. Ngamita, awanan ti dadanaga. Kalaat mo't latan na ng isang put iti babae. Ay na, nakapimpintas pa'y. Ububing pa'y nga dayo ngamdaya po ka. Manutawon nga tanyambay. 25 ka no, nanang. Naikat ko, ubingan na nga ruda talaga no kasta. Bala, agsaganak nga ruda na, ta sigurado nga agaw awirak to ni tagbalin nga apo ko kiti tumang. Kat sigurado, agsasarunon to ti anak da. Ay, takaubingan tinubya ni Alda. Ay, kit mayatan no kasta, nanang. Pakaragsakak may, tamada anak tao, iti ado nga apukaw. Nana, ada magayam asawa ni Aldon. Ay, wan, ngam saan da pa yan nagkasar. Ngam agdandandadan. Nagpintas mo tanday dya babae, Nana. Taga ano nga eh? Taga kabangi-bang nga ilay. Nay, ada yung mga ruti lugar da dito ya. Kano nga iti kasar, Nana? Nawan pa'y balasang kaw. Tagor nung kanupay ni Aldo. Kastaya. Ay kawan na. Nagkasat mo ni Aldo. Nakatumpong iti nakapimpinta sa babae. Ay sigurado. Napipintas kan natataarto mo dagitagbalin nga po ko yun, Nana. Ay, sabay la ko maabalasang ka. Ay na, aganak da ko mga rudan. Tamagagara na kao na mga wawir iti apo ko kiti tumang. Kabalan nyo pa'y nga tatagaw awer, Nana. Ay, katuan na. Anyat pagkunkuna am kanyak. Nakapsutan. Ay. Tawan ko lang tibim makat. Napigsak pailangan niya. Basit pa'y turnong ko, tatang. Saan nga umdas sa pagkasaran ni kani Ambet?
Naimbag no awan makuna dagiti dadakkel na anak kao. Wa. Diyak mo. Di damot among agdandan na kami iti anak da. Anya? Ay. Kahit kasano no maamuan danto nga ay. Asa na balay? Agurnungak at talaga tatang. Yurnungak ti paggalay sa amin to kuni ambay. Malala. Pasensya ka, tanay. 5 ka nga rutinatang ita. Iso nga awang kwarta kanak ko. Kaya't katulungan. Nga mawan na talaga. Tay kumanuang ti parjen tayo. Huwag awan pagtalon kun ano ko ah. Awanan yaman na tatang. Sana balay? Ikarigatak ti agurnong. Ambit hanay, bumangon kang taldawan. Nakaluton ni Apong. Agar musar tayo. Tasahak ro mo ara mapanagpasada. Jak makapangan, Aldo. Da kayon timangan, tanatam na itiraman ko. Ni, apa yan? Maulawa ka bumangon. Madimanin tirusok ko. Kan makabakbak ko harap. Ni, apa yan? Angat mapaspasamak kan ka, ambit. Hindi pa'y lakal manakas na. Bakwar. Yakmat makasarita na imbag. Tagpupupuklatan iti siligyon ko. Ni, apa yung nga ta, Apong? Tangayawan pa sa damita. Kuyugam tengkay pasikap jasawam. Ang mga noan nyamot na jayon. Ingkay agpadoktor apaw. Wan, Apong. Saan ta na mapan iti Doktor Aldo? Ang madanagan akin ka. Ang mga noon niya daytan. Bunga lati panaginaw ko da ito ay Aldo. Masikog ka. Wan, Aldo. Aguri ka man. Nasurok pa ila ang makalawas ang nagdinata. Masikog kan. Sorry no nagilimod akan ka, Aldo. Amok amam tumad na ang tagpaiso. Mabutang ak ngamin amang ibagay tagpaiso kan ka. Makabula ng tininawa, idisimuro takkan ka dito yung lugar niyo. Pakawanan na ko mo. Anya. Numaupay kan kanya. Kat di na kon kaya't ngagbalin nga asawa. Amawatan ka. Diyak nga balin nga ipilit ti magikan ka. Tamaawatak tirik nam. Ayan tinakasikog ka. Awanan. Idimbaga ka masikugat. Saan na nagpagpakita kanya. Iso nga ang muklatan ngayon tarayan na. Anya. Mapakawan na ka di. Sorry. Ay ayatin kaldo. No mapakawan na. Kat kaya't naklat na. Dakila pagyamanag dayta. Basta. Panakip butas naklaan, ambit. Saan? Ay ayatin ka talaga. Nailaw anak lang amin iti. Kaya't kung arod ngay paragrag dayto eh. Tagagurgurak yaman. Ay, saan? Di mo alamay din dayta. Pang-asim. Sige. Ipagpagapok, itinalaw sa panagayat ko kan ka. Awatak ti sikog mo. Kat, ibilang ko. Kaspud nung anak ko, ti sikog mo. Agyaman ako, Nay Aldo. Nukasta napayagan nga nagkinaawatan nyo ko ni Ambet. Tanay, masikog mo gaya man anak kao. Wen, tatang. Kinapud nun ha. Inlimad ko masikugan tinubyak. Iso ngayon sangpot ko dito'y balay ta, masikugmat. Nagbunga ti pan nakailawan mi di, tatang. Kasta. Agure ka. Amo ka din, dagiti dadakkel na dayta. Ha? Saan pa tatang? Ay, kasano numamuan da? Ay sigurado ang makaungat da. Sana balay. Yurnong akti pagkasarmi ka ni Ambay, tatang.
takderak ti dayaw tinubyak. Dakulan ti tiyan mo, ambay. Singin samot day ta. Saan apong? Nagpa-ultrasound akon. Saan asingin? Anya ka nungay. Lalaki, wano babae. Babae apong. Ay nagsaya atan. Napintas to lakit dete apo ka. Naglukmagkat ngatan. Magagara na kaw na mga wawiriti apo ko kiti tumang. Di mo't kabula na bitan. Una pong, aldaw laangan ti oraya. Kunak tupay ka, nagpintas to'y anak yung aldaw. Naglukmag nga ubay. Ha? Wen nga ron, apaw. Nagparti ni tatang yu itinitib amanok. Iso ti sida mambay ta. Agigop ka iti ado asabaw. Tapno ado ti susuan to'y apo ko kan ka. Agyaman na kapong. Nadungo kayo iti apo ko yo. Ay kay siyempre umuna nga apo ko naman na. Aldaw. Anyat mapaspasamakan ka. Nagadayo mo tinakaiturungan di madam. Apayan, di kan samot naragsakan na dami di anak. Kwa, saan man apong? Naragsak ka. Aldo, agyaman na ka. Nakasingsingpat ka. Namati daapong kantatang asikatin nagtaudan timpas ngay ko. Nalaos ti panagayat ko kun ko ambit. Jak kahit aguraan da ka. Isokas de timbagak. Agyaman na, Aldo. Ikarik, subadak ti kinasayaat mo kanyak. Promise. Naimbag nga oras mo, bro. Ha? Sino ka? Dito'y kaditi balay tinakyasawan ti kasinsin ko ni ambit. Ha? When? Siyak ti asawa na. Si Kagaya, bayaw. Nice meeting you. Kasaritak la ko man insan ko. Napatagtibagakan ko na. Ha? Sige. Mabit lang ta. Ay, ba't... Insan. Ada ka mat. Apay, kasanoan na amom ti ayan ko. Insan. Agyaman akta nakita ka. Nadamag ko ngamin ana ikamang ka ditoy. Nagdamdamag ak kadagiti kalugaran nyo, insan. Kasta aya. O ala, pastra ka maldo. Kasinsin ko dayta ni Daniel. Huwag nagpaiso. Angam. Apay kasta ti pa nagkita minsan. Ay, kwa. Sige. Sumrek ka. Bayaw. Umay kan. Agyaman ak bayaw. Agpakpakasi ti kasinsin ko. Ano mabalin? Dito'y payla ko mabalay nga agnaad. Lakay. Ha? Adda ka nung amin ilaklakad na ijaili. Ket awan pagdagusan na. Wala. Sige, agnaad payla dito balay. Ayos lang kanyak. No problem. Agyaman na kaldo. Ay na, nakasingsingpot ka talaga. Saan akong ama kasarak itikaskan ka. Si kalaang ti ay ayatak. Promise. Rumor kayo, apong? Wow, nambay. Taday pagatang mau. Awan, apong. Anyang oras nga gawid kayo? Ay, katal daw to na. Tamangan numabayag manan amapuno ti Jay. Sige. Mapan kayo nga rudan, apong. Ay, naglukon. Nalipatak mo tantay pitakak. Ay, hunayan. Simrak ti kasinsin ni ambit iti silid da kinaldaw. Na. Apay nga ta.
Ay, nadala siguro alaan na. Puno, waday baga na kiniambay. Hapay ngay, di mo larumwaran na ya Daniel. Ay, dito yak pala kusina. Diyan mo da, nakapanawa kaon. Ngam di diyan mo nagsubliya. Kat nagnag dito rin daw ti kusina. Na. Di matrumwaran iti silidambay. Ti bagbaga na kasinsin na. Ay, ginayadak nga umasidag iti ayanda sila. Ay, misyo. Ambit. Ay, ayatan ka unay-unay. Kasta Ahmad Daniel, I love you. Si kalat na tilinaon ti puso kan panunot ko. Ay, sus. Ay, umadaywak dito yan. Ay, jakon may ruso ka ng gandararamidan dagiti dua. Ay, Diyos ka, anya da ito yan. Ay, rumwara kung dito'y balay. Indaki pulong kindi aldo dararamidan da. Uno sa munti bagim Daniel. Rumwarakan dito'y silen. Tanga mga nasumangpot dito'y dagiti kabalay ko. Madamdaman. Jack pa'y na ipapas tinalaws ng iliw ko kan ka. Agin narakop na. I love you, Ambit. I love you too, Daniel. Awanan kayo itibain. Una yan, tikas ta lang ayo. Aldo? Awanan ka itibain, traidor. Ay, anay ko. Kasya na ko ma. Traidor kayong agpadpada. Huston, Aldo! Huston! May sakamat. Balangkantis a babae. Pagkawanan na ko, ma. Ikari, saan na maulit tinaramit ko? Ano? Pumanaw kayon, ano? Tadyak kayak ti may lawan. Pumanaw kayon! Di kayo nagpakita pa'y kanyak. Ulag kayong agpadpada. Anya pa'y later aramidam, Ambit. Apeng adda ka pa'y diti palay. Pimanawan di padam nga ulag. Pumanaw kayo umatan iti anak mo. Awan ka din patag may iti anak takan ka. Amom no kasano ti panangipatag ko kan ka. Inawat ko ti anak mo. Nga uray saan asyak ti pudnong amana. Ngam anya kinaramid mo. Inabusog ti kinasayahan ko. Pagkawanan na ko, ma. Wen! Pakawanan ka. Ngam di kan kayat akadat na. Darwin, si kaman payla ang tibaon kong agdalos dito'y balay ko. Wanan ti Salome. Nagsakit nga mintisakak, iso asa anak unay ang makagaraw. Di ka matanagan, tangdanan kang agdalos. Wanan ti. Ibagam laeng no anya lagi ti dalusak. Dalosam tintero a balay ko, Darwin. Mabalin mo, ti mangrugi. Nalpasa ko na nagdalusan ti. Oh, at tititangdan mo ang nagdalos, Darwin. Ah, Alam mo, tapno makawid kan. 40 pesos lang titangdan ko, ante. Nagmalmalamak ang nagdalos. Rinuotak taglawlaw ti balay. Ken pinunasak amin akagawaan iti salas. Sana bali, time papas mo matinangan itay dito'y balay. Anya? Ti panangan mo dito'y balay ko ti maysa atangdan mo. Kaputan agado, ti kindan mo. Oh, 40 pesos lang ang titad ko. Ante, Di ka nagreklamo. Tinapatag. At daitad ko atangdan mo ang nagdalos. Hala, alaw mo, tagawid kan. Apay nga may nalapan ka pa'y laang iti balay ti kabsat ko. Amom lang nga rodon ang naalas ti ugali na. nakita na kami nalimaba si Jay paraangan na tatang. Pinayaban na ngagdalos si Jubalay na. Gaputan na sakit kanu Jay saka na, tatang. Una, nga apay a 40 pesos laang tintandan na king ka. Nagmalmalam ka ang nagdalos. Dahita mo timbagak kinanti. Tangdan ko kanun Jay kinan ko ije balay na. Anya? Talaga naman ka nagdalos si Jubalay na, tata. Iso kaya't kuntagid da. Noskin nga ginanak, dadaba pa nakinton parbangon. Ha?
Anya ti aramida no parbangaw. Sumuro ta ka iti karuba tayo amapan agkalap iti ikan ijabaybay tatang. Isupay jay maalak asidaan tayo dito'y balay. Anyat mapaspasamak kada kayo, ante. Si kamat gayam, Brenda. Ay, nasakit pa ilang tisakak. Ha? Manon nga aldaw, nasakit tisakak. Awan mo't maibaon ko dito'y balay nga agluto iti kanak. Gaputag may sakmat. Uray tangdan ako no iso. Ha? No kayat mo si kanti tangdanak nga agluto iti kanak, Brenda. O sige, ante. Anyat luto ka kanan nyo, aya. At DJ ref ko, luto man kit DJ bangos, Tyson tisida. O sige, ante. Ante, nadadaal mo't gayam, Jerefio. Saan mo tinagan antar? Anya, mayat pa'y matday di kalman. Nalausan di bangos alutuak ko ma, ante. Ay, ti awanan pain at Arwin. Ha? Ni, apay ni insan Darwin, ante. Isulakit di tinang dadaal iti ref ko. Anya? Iso nga men ti pinagdalos ko dito'y balay idi kalman. Dinadaal nan ti ref ko. Nadadaalan ti karga ti ref. Ante? Naskan ani Darwin ti mang patarimaan iti ref ko nadadaal. Iso lang matinang ilukat idi kalman. Tanangala iti inuman na nalami sa danom. Ha? Awanan ba inday tao? Anya? Ipabasol ni auntie ti pang nakadadael ti rep na kanyak. Wen kasinsin. Kasta unay apong tut na iti ijabalay na. Si kakanumot ti mang patarimaan iti nadadaal aref na. Apay kumangay nga ipatarimaan ko. Talaga siguro ang madadael jeref na. Awan mo ti sabaling nga naramid ko. Linukatan ken nangalakla ang met iti nalamiis adanom nga inumag. Dahil lang ba? Mutlagayam. Talaga naalas ti ugali ni antian niya. Ipabasol na mutin kan katipan nakadadaal ti ref na. Makamuditan kasinsin. Jak ipatarimaan jeref na. Ta saan kumot adinadar. Awan ka, apay nga mum data. Napan ka di balay na? 5 basak langit ay. Ngam nakisarita kanya katangdanan nakagluto iti kanan na. Anya? Kapilitan anapanak gimatang iti ilutok akanan na atan nalaos mo't ti karga ti ref na. Kuna na atang danan ngam saan mo't gayam. Anya? Inaramid na mo tigastakin ka kasinsin? Ha? Anyat kaya't masawan? Pinagdalos na ka nagmalmalam iti kalman. Ngam, among ka di, 40 pesos lang tinted na atangdan ko. Anya? Ay, una yan. Ay, sa bagay, no siyak. Sana balay na dinaktang danan. Tainlutuak laang matitikanan na. Sa bagay kasinsin, tirigat na. Ipabasol na mutin kanyak, no apay anadadael tiref na. Nay, apa yan? Apa prusang matan ti tiyambaw? Ay, nagsakit ti tiyan ko, Manong. Anya? Basol day jay Brenda. Iso nga min tinagluto iti kanak. Ay, Apa pabasulam ni Brenda? Talaga la siguro ngagsakit ti tiyan mo, ading ka. ay basol na. Ibagam kin ni Brenda. Taiso ti agbayad iti pagpa-ospital ko. Anya kumangay ti kwarta na apang bayad iti ospital, ket awan mo ti panggadan na. Ay, naskan nga iso ti agbayad iti pagpa-ospital ko. No saan agapukan ko, ana? Saan kumamat nga agsakit ti tiyan ko? Ay! Ading ka, adala siguro na ikontra kinan mo. Iso asim makit ti tiyan mo. Ay, una yan ti kastoy. Luklukwandak dagijay akakanak. Kaya't dakpayan napatayan. May samot na di Darwin aputot mo. Anya? Tultungungan da ka lang arudan dagiti ka anakam. Adapay lang maibagamot kadakwada. Ay, di mo man kanunungan dagijay nga ubing, Manong. No saan ko maadinadaal ni Darwin jeref ko? Saan ko maanadadaal dagiti makmakan iya unag tiref? Anya? Dayjay mat Brenda, nalabit nga inikan na iti pagpasakit iti tiyan jay inluto na asidaan. Iso ang nagsakit ti tiyan ko. Ay, awanan bain dayjay babae.
Unayin yan ti Salome, tatang. Kastagayan ti bagbagana. Ay, win nga raw anak ko. Mapabasol kayo pa yan at timulong kinkwan. No kastamot lang ti aramid nanti. Nasaysayat langan no saan kami nga masasidagan ko na, tatang. Narigat ti mapagpabaso. Iso aliklikan mi langan ni auntie. Kitaan yun ni Kasinsin Brenda. Pinabasol na pa eh. Timulong lang arudan ken kwa na. Ay, jak manam mo, no apay akas jay ti ugali ti kabsat ko. Iso siguro ang pinanawan di asawa na, gapoy ti naalas nga ugali na. Tatang, Ay, narigat nga agpaiso at tulungan ni Antem. Tapabasulan na kamad, no adda di na magustuhan, kingka. Awanan kayo itibayin! Didak pa'y amo at tulungan dito balay ko! Labas-labasan daklatan! auntie, pasensya ka, tadlangamin papanakno ko. Hayo na yan! Awan pa'y sirsirbi matao! Dinadaol mo lang arudan ti ref ko! Dinak pa'y pampansinan ang nakatugaw! Auntie, Amom lang arudan ang nasakit pa'y lati sakak ngaging gaita! Dinak pa'y amo at tulungan! anya nga minayati iparawid mo kanya, kante. Ingka man labaan dyan murang ko! Jak makalaba, gaputa ag sakit pa'y laang to'y sakak! Anya? Di ka madanagan, tatangdanan ka daruin. Dagiti ang nadadagsen ti labaam. Auntie, Ala, agtignay kan, sambutam ti darang tinit, tapno daras mamagaan dagiti lupot ko. auntie. Agtignay kan! Ah. Aglaba kay ti lupot ko! Tangdanan ka ba? Sige, auntie. Di kang harap akong anya mo to. Ni, si kamot ng tinaglaba iti lupot ni Auntie Kasinsin. Uwan ka, Sinsin. Nagisarita kanya nga ilabak dagiti murang na. Kasanon maadamanan maibaganakan ka. Bebe aklatan? Amangan agkabawan. Uray saan ako natangdanan? Tulong ko langin kin ko na ti panaglabak. Sa bagay, ang tay pagsasawan na kamanan iti sana nasaya at timadi. Naglaing nga ron ngagpabasol. Masya na kin ko na. Kaputa na sakit nga ro sa akin na. Yung tirigat na. Tultulungam lang arudan. Si kapay ti dakas. Uwan nga ron ala, tulungan ka mutin nga aglaba iti lupot na. Tapno daras ka amalpas, insan. Isubat lagaya madi mo kayat nga alaan titangdan mo. Gaputa dinadaal mo ti lupot ko. Anya? Kita man day tili na ba ang mabistidak? Adamatan pisang na. Ni, jak nadlaw nga dagayang pisang na tayo, ante. Ay, sinayang mula ang day tibistidak. Ante, amang ano sigo doon nga dapisang na dahi abistida. Naanadak mo ta. Bayadam to'y dinadaol mo abadok. Anya? Apa nga abayadak, ante? Una, ta dinadaol mo. Paboritok pa'y mat nga ron day to abistida. Hala, agawid kan. Tatang, nakauyo nga talaga, ante. Ay, una yan da dya kabsat ko. No, di mo tulungan, adala ta maibagana. No, tulungan mat, adala ta maibagana. Uy nga ro, tatang. Nakakaasimad nga raw, no saan mo atulungan, kaputa marigata na magna. Nakita kalimtag di may sasaka na. Di naman nga ron kaya't nga ipacheck up iti doktor. Pagkakasakit dagiti bagbaga na, tatang. At ako mapay papanakitay. Inayaban ng klaeng. Naglabak. Yala, sakot ti makaam mo, makisarita kingkwana. Mapan ka ni tirumbang apapanam, anak ko. Ading ko, imayak ta. Ay, diyak kasapulan ti palawag mo, manong. Ala, pumanaw kan. Agpapada kayo amin ngawan ang muna. Ha, anya ka ni day tanga ibagbagam ading ko. Awan ti madi nga inaramid king ka ni Darwin. Anya nga awan, kanunungam daya Darwin. Kitam tinaramid na kanyak. Dinadaal na lang arudan jay ref ko, dinadaal na pa ay bestidak. Ading, talaga siguro ang madadaal jirip mo. Nalimbong ti panunod ni Darwin. Apay ko mga aramidin na tikas dyan. Siyak pa yan nakabsat mo, tisan mo kanunungan. Agdadata lang arudan ang nakabasol daya Darwin, iso pa'y lati sakit mo.
Tanangem dayta pa nagsasaom. Tultulungan da ka tapno saan ka amarigatan gapo taad da nga rot sakit mo. Pumanaw kan, Manong! Jak ka sa pulang titulong yo! Tatang, matanda na ganak. Anya ayati pakadanagam anak ko. Lima basak ita ije balay dante. Nagulimag, kan awan silaw na. Anya? Tatang, doa mo tinalawas sa dyan kita nanti sa lumi. Diyak mat, umasasidag kin ko na. Ta makangagak lang iti agkakasakit a baligas. Uray siya kanak ko. Manipod pinapanaw nak. Diyak mo't nagparangging kwa na. Tatang, Ay, nagrigat ngamin nga awatan ti ugali ni Antem anak ko. Nalabit aday tatirasaw no apay a pinanawan ti asawa na. tang, Kanayon ngagsakit ti saka na. Iso asaan na makatrabaho ana imbag. tatang. Anya nga tanong sa rungkaran tayo nagsapa, tatang. Kasla sa bali nga mintag parparik na kanyak. Ay, limtagan tintero asakak. Iguriguro ko pa yan, tinakaro asakit na. Sapayag may sak, dito'y balay ko. Awan timang isaganay ti kanak. Mabisinak pa yan. Anya ti aramidak. Awanan timang talyaw kanya kadagiti kakabagyak. Likliklikan dakon. No apay nga italaang ama kami risak. No sa anak ko maanaw yung kadakwada. Nalabit nga dada dito'y at tumulong kanyak. Salome! Anda ka di taunag! Tikapsat ko, ay agyamanak. Wan Manong! Addaak dito'y silid ko. Sumrag kalatan! Anda kami kinidarway na adingkaw. Madanagan kami, tasaan ka matin arumrumwar. Ande, lang ayaw tinakapsot ah. Naskin nga ipamda kayo nito ospital. Ay, limtagan ti may sasakak. At-atan, adyak maikaraw. Iti pa'y lako mga impacheck up mo dayta iti doktor. Tapno maamuan no anya ti talaga asakit mo. Ti amok ngamin kat gagangay lang asakit ti saka. Ang apay nga agsugat matan ti kutil ko. Anya? Diyak kaya't nga ipakita kada kayo. Gaputan agad doon ti sugat ti sakak alimtag. Ala, tinasayat sakruyin kayo ante. Ipamda kayo ni ospital. Pakawanan dak, Manong. Darwin. Saan akon anauyong kada kayo? Da kayo matlagayam ti makatulong kanya. Ante, di mon panunutan dayta. Kuna ti doktor, nga nadadahil nga urat iti sakam. Iso alimteg kan nagsugat. Di ka matanagan ante. Taagimbag kayo matlaeng. Kan saan nyo na panunutan ti pagbayag yun dito ospital? Da kamin kinitatang ti makaamo, ante.